Ya Habibi ya Muhammad. وإلى الله جميعا سبحان الله إلى المسلمين سبحان الله وشيخنا معلمنا سيدنا الحمد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين والدهر الداهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة مقربين يا رحمن يا رحيم الحمد لله رب العالمين قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan kajian kita membaca tafsir Al-Quran, tafsir Jalalain di surah Al-Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَأْتِيَكُمْ أَن يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُنْزَلِينَ بَلَى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمدكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين وما جعل الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. Walaqad nasarakumullahu bibadrin. Sungguh telah menolong oleh Allah akan kita
Sungguh Allah telah menolong akan kalian bi Badrin pada waktu perang Badar. Mawadhi'in baina Makkah wal Madinah. Jadi ini Badar, perang Badar ini satu tempat antara kota Makkah dan Madinah. Makanya di dekat sekitarnya itu terdapat situs-situs peninggalan. Wa antum azillatun, padahal kamu dalam keadaan azillah, sedikit biqillatil adadi wasila, karena sedikitnya bilangan dan senjata. Pada waktu itu kaum muslimin kada banyak dan sedikit pulang senjata. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, maka bertakwalah kepada Allah supaya kamu bersyukur. Ini nikmatnya. Ketika itu ini zarfun linasarakum. Kalimat ini zarab bagi lapas nasarakum. Tenlah taqulu lil mu'minin, kamu berkata kepada orang-orang mukmin, tu'iduhum tatmina, menjadikan kepadanya tatminan agar merasa tenang. Alayakfiyakum ayyumiddakum, apakah tidak mencukupakan itulah kepadamu ayyumiddakum, menolong kamu. Nah, ayyuinakum, menolong dah. La yakfiyakum ayyumiddakum rabbukum bisalasati alafin minal malaika munzalin. Jadi Allah menolong, kenapa? Menolong Tuhanmu bisalasati, dengan 3.000 alam. Salasati alaf itu 3.000 minal malaika, dari golongan malaikah, munzalin, nang diturunkan. Jadi ketika perang Badar itu 3.000 malaikat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala bitakhfif wa tasydid. Nah, jadi munzalin itu dengan takhfif ringan. Nah, wa tasydid dan dengan tasydid. Jadi munzalin bisa dibaca dan dengan betasdid juga bisa dibaca. Nah, seperti bacaan munazzalin. Nah, bala ya, yakfikum zalika wa fil anfal bil alafi. Nah, yaitu ya kita cukup. Yakfikum, mencukupakan kepadamu, zalika, ketika ke 3.000 tadi, 3.000 malaikat fil anfal, di dalam surah Anfal, bi alfin, dengan 1.000, li'annahu amaddahum, karena telah menolong mereka, aulan, pertama, biha, dengan 1.000 tadi, summa syarat, lalu lanjut, nah menuju menjadi salasatan, menjadi 3.000 tadi. Nah, summa, kemudian sara khamsatan, menjadi 5.000. Kama qala ta'ala, seperti difirmankan oleh Allah ta'ala, in tasbiru, jika kamu sabar, nah apa, ala liqa'il aduwi, karena bertemu dengan musuh, wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Nah, fil mukhalafah, nah dalam mengapa mukhalafah, nah menyalahi perintahnya. Wa ya'tukum, dan mereka datang kepadamu, ai al musyrikun, yaitu orang musyrik, min faurihim, pada apa, pada saatnya, wa fi waqtihim, pada
waktunya. Hadza yumiddukum rabbukum bi khamsati alafin minal malaika musawwimin. Nah, niscaya ini yumiddukum penolong kepada kamu rabbukum itu Tuhanmu bi khamsati dengan 5.000 ya khamsati alafin dengan 5.000 minal malaika dari golongan malaikat musawwimin diberi tanda semuaan. Jadi malaikat itu tanda bi kasratil waw dengan kasrah huruf waw wa fathiha dan fathahnya ai muallimin nang memakai tanda semuaan. Jadi malaikatnya bertanda bertaan waqad sabaru dan sungguh mereka telah sabar wa anjazallahu wa'dahu dan telah meloluskan Allah terhadap janjinya bi an qatalat dengan cara nang perang tadi deh ma'humul malaikah beserta mereka itu malaikat ala khailin di atas atas kuda itulah khail tuh bulkin mereka itu di atas khailin bulkin alaihim di atas kuda mereka itu duduk adalah di atas mereka alaihim amaihim. Jadi amaim itu jadi kita surban. Jadi malaikatnya berkuda bertaan dan tandanya tidak apa amaihim. Amaimu sufrun. Jadi ada lawan mereka itu memakai surban nang sufrun nang kuning. Jadi malaikat tadi memakai surban nang kuning au bidun atau surban nang putih. Arsaluha baina aqtabihim mereka melepaskan surbannya di antara mereka tuh ujar kita maandak surbannya di atas pundak mereka di bahu. Jadi malaikat yang diturunkan Tuhan sebagai penolong kaum muslimin ini di waktu perang tadi itu berkuda bersurban. Surbannya satu menyebutkan putih lawan kuning diandak di bahu surbannya nih bandak di bahu. Wa ma ja'alahu Allah dan Allah tidak menjadikan penolong li imdad yaitu pertolongan illa busyra lakum kecuali merupakan apa busyra kabar gembira bagimu bin nasri dengan pertolongan walitatma'inna dan agar merasa tenang aitas kunu yaitu jangan merasa tenang tuh sukun hati. Litatma'inna qulubukum bihi agar kamu merasa tenang hatimu dengan pertolongan. Fala tajza'a makalah janganlah engkau tajza'a jangan gelisah min kasratil aduwi karena banyaknya musuh wakillatikum dan sedikitnya jumlah kalian wa man nasru dan tidak ada pertolongan illa min indillahil azizil hakim melainkan dari Allah nang maha gagah nang maha bijak sana yu'tihi nang memberikan pertolongan mayyasha siapa nang dikehendaki olehnya walaisa bikasratil jundi bukan karena banyaknya para tentara. Jadi kemenangan itu siapa nang Allah kehendaki walaupun kada banyak jumlah tentara seorang liyaqta'a untuk merusak ay muta'alliqon nang ta'alluq binasarakum dengan kepada lapas nasara tadi liyaqta'a tuh untuk merusak tulah ini muta'alliqnya nang ta'alluq binasarakum ay liyuhlika yaitu untuk merusak untuk merusak tarafan minal ladzina kafaru yaitu segolongan dari orang-orang
nang kafir bil qatli dengan membunuh wal asri dan menawan. Asri itu menawan aja kita. Au yaqbitahum atau untuk menghinakan mereka, yuzilluhum bil hazimah atau jika kita menghinakan mereka itu dengan lari, bukahan, kaburan, takutanan orang kafir tadi. Fayan qalibu maka mereka pulang ayarji'u, bulikan berbalik mereka itu yaitu bulikan khaibin penuh dengan apa khaibin. Ujar kita penuh dalam kekacauan. Lam yanalu maramu mereka tidak memperoleh apa yang mereka cita-citakan. Wa nazala dan turun lamma kusirat ketika dipatahkan rabaiyatuh gigi depannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wasujja wajhuhu yauma uhudin dan dilukai wajahnya Rasulullah tuh yauma Uhudin pada perang Uhud. Wa qala dan Nabi bersabda, kaifa yuflihu qaumun bagaimana selamat segolongan kaum manusia. Bagaimana manusia hendak selamat, bagaimana segolongan kaum hendak selamat, nang mana khadabu wajah nabihim biddami nang malumuri wajah nabinya dengan darah. Nabi ini imbah nang berdarahan muha di perang Uhud telah berdarahan Nabi muha. Nabi luka di wajah Nabi di waktu perang Uhud Nabi aja patah gigi Nabi. Itu ketika patah gigi depan Nabi ini patah, gigi muka Nabi ini. Wasujja wajhuh dan dilukai wajahnya Nabi itu di mana yauma Uhud tadi di hari perang Uhud. Lalu Nabi berucap, ujar Nabi, kaifa yuflihu qaumun khadabu wajha nabihim biddami. Bagaimana satu kaum itu dapat beruntung, satu manusia tuh, satu golongan manusia tuh hendak beruntung nang malumuri wajah nabinya dengan darah. Lalu turun ayat ini turun ayat laisa laka minal amri syai'un tidak ada bagimu minal amri urusan mereka syai'un sesuatu kadada bagi kami itu urusan mereka sesuatu balil amru lillah pasbir tetapi urusan itu adalah milik Allah maka pasbir sabarlah kayak itu tuh. Atau sampai bimakna dengan makna ila itulah itu maknanya ila makna ila. Jangan makna ilaan. Yatuba alaihim Allah menerima taubat kepada mereka bil Islam dengan masuk Islam au yu'adzibahum atau Allah menyiksa kepada mereka fa innahum zalimun karena mereka itu zalim sabarataan bil kufri yaitu dengan kekufuran. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard dan adalah Allah apa nang ada di langit dan apa nang ada di bumi pun Allah baratan milkan jadi milik Allah milik Allah wa khalqan dan diciptanya oleh Allah wa abidan jadi abidnya pengabdian. Jadi apa aja yang dicipta Allah di langit di bumi semuaan milik Allah, semuaan dijadikan Allah, semuaan dijadikan abidan, semua dijadikan mengabdi akan dirinya lawan Allah. Jadi kita ini barataan lah nang di langit dicipta Tuhan, nang di bumi diulahkan Tuhan. Ini milik Tuhan barataan, milik Allah semuaan. Nang ada nih di langit di bumi, apa aja nang ada di bumi ini pulang milik Allah barataan. Dan Allah juga nang maulahnya. Sidin nang maulahnya
Nah, sidin yang memiliki mikinya. Kemudian sidin juga yang menjadikan abidan untuk ibadah, untuk menjadi pengabdi. Nah mengabdi itu nah. Jadi semua yang dicipta Tuhan yang makhluk di langit, malaikat mengabdi lawan Allah. Di bumi manusia lawan jin mengabdi lawan Allah. Yaghfiru liman yasha. Allah memberikan ampunan kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah, al-maghfirah lahu, atas ampunan baginya. Wa yu'adzibu man yasha. Allah tadi mengampuni siapa yang Allah kehendaki, dan siapa yang Allah kehendaki Allah azab juga. Nah, wa yu'adzibu man yasha ta'zibahu, atas menyiksanya. Wallahu ghafurur rahim. Dan Allah itu banyak banyak memberikan ampunannya li auliyaihi. Nah, bagi siapa? Bagi semua kekasihnya. Nah, wallahu ghafurun, ghafurun lawan siapa? Allah mengampuni ini li auliyaihi, lawan kekasihnya. Rahimun, dan Allah mengasihi bi ahli taati, ahli taat kepadanya. Jadi nanti ampuni ini siapa? Nah, para kekasihnya. Jadi bila orang tuh kalau minta ampun berarti orang ini dikasihi oleh Allah. Bila orang tuh kada minta ampun berarti orang ini kada dikasihi oleh Allah. Karena orang yang minta ampun tuh orang yang dikasihi Allah, auliyanya. Nah, jadi muntung kita tuh basah dengan beristighfar, minta ampun, bertaubat lawan Allah atas segala dosa dan kesalahan, itu orang yang dikasihi Tuhan ngarannya. Nah, apabila orang itu kada diampuni oleh Allah, maka itulah orang yang dimusuhi Tuhan, dimurkai Tuhan. Orang ini nih kada jadi akan Tuhan hendak minta ampun. Nah, hendak bertaubat nih. Nah, itu bakal keluar dari golongan kekasihnya. Amunnya wallahu ghafurun tadi lawan aulia-aulianya, rahimnya pang lawan siapa? Bi ahli taat. Nah, Allah tuh mengasihi lawan hambanya nang ahli taat. Jadi mun hendak dikasihi Tuhan, jadilah hamba Tuhan nang ahli taat. Nyata. Lalu Allah Ta'ala berfirman pulang, ya ayyuhalladzina amanu, wahai hamba-hambaku nang beriman, la ta'kulu, jangan kamu makan, la ta'kulur riba, jangan ikam memakan riba, adha'afam mudha'afah, dengan balipat ganda. Nah, balipat-lipat ganda, bi'alipin waduniha, dengan alif dan ketiadaan alif. Nah, ada juga yang dengan alif dan kada ba'alif. Adha'afam mudha'afah adalah bi antazidu. Nah, secara kamu napa ngarannya menambah tazidu tah, menambah pilmal di dalam harta indah hulule, ketika pada waktu hulul teh. Nah, hululil ajal, ketika waktu bayar hutang tuh datang, waktu akhiru hakun aja mah akhirakan pembayaran hutang. Nah, atau akhiru talab nih. Nah, atas penagihan jarinya ayuja anu ikam napa ngarannya bayar badudi, tapi kayak tambahilah. Saya berhutang 100.000, kayaknya jadi 110 lah. Aja kada apa-apa badudi bayarnya, tapi kayaknya jadi 110. Bulan kayaknya bulan ini kada kawa, bulan kayaknya kada kawa pulang, aja kada apa-apa, asal bayarnya kena lah. Bulan dudi kena, nah 120 bertambah terus ngarannya ini apa mudha'afah. Nah, wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah bitarkihi, dengan meninggalkannya riba tadi. La'allakum tuflihun. La'allakum ini supaya kamu semuanya bauntung berbahagia, ay tafuzun, yaitu bauntung. Nah, pasti bauntung. Nah, bila kada memakan riba nih pasti bauntung. Nah,
la ta'kulur riba adhafa mudha'afah wattaqullah la'allakum tuflihun. Pasti kalau beruntung. La'alla itu pasti. Tapi bila orang memakan riba, nah tasbih baliknya pulang, kebalikannya pulang, napa? Pasti kada beruntung. Jadi siapa aja nama menggawi riba pasti kada beruntung. Nah, bila inya kada menggawi riba, kada memakan riba karena takwa kepada Allah, takutan lawan Allah, itu pasti beruntung. Nah, wattaqun narallati uiddat lil kafirin, takutlah lawan Allah dan takutlah akan wattaqun nar, takutlah kalian akan api neraka. Allati uiddat lil kafirin, yang disediakan buat orang-orang yang kafir. Tu'addabu biha, yaitu napa antu adzabu biha itulah. Nah, yaitu dari kejadian kamu disiksa kena dengan neraka itu tadi. Nah, kena kamu disiksa dengan api neraka itu tadi. Wa atiullaha wa rasulah la'allakum turhamun, dan bertaatlah kepada Allah dan Rasulnya supaya kamu semua mendapat rahmat. Jadi bilanya taat lawan Allah, taat lawan Rasulullah, la'allakum turhamun, pasti kamu dapat rahmat. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum, dan bersegeralah nang apa? Ila maghfiratin, kepada ampunan, mir rabbikum, dari Tuhanmu, biwawin wa duniha itulah, dengan huruf waw dan tanpa huruf waw. Nah, wasari'u itu kan bisa kada bawaw, bisa bawaw tadi. Nah, wasari'u kada panjang bacaannya. Bilanya wasari'u berarti panjang, bawaw ngarannya. Ila maghfiratin, kepada keampunan Tuhanmu, wa jannatin arduha, dan nangapa jannah nito, nah surga nito. Kenapa kita disuruh untuk bersegera kepada ampunan Allah, ampunan Tuhan deh. Nah, dan menuju surga. Surga nang mana? Arduhas samawati wal ard, nang surga itu lebarnya, luasnya selebar langit dan bumi. Surga tuh luasnya nang saluas langit lawan bumi. Tapi pamulaannya disuruh bersegera untuk meraih keampunan Tuhan, dan surga itu luasnya saluas langit bumi. Ai ka'ardihima, yaitu seperti lebar langit dan lebar bumi. Saapa lebar langit, saapa lebar bumi. Nah, lawusilat, jika disambungakan ihdahuma, salah satu di antara dua, bil ukhra, dengan yang lainnya. Wal ardus sa'ah, dan adapun arti ardun itu adalah as-sa'ah. Ardu itulah, itu artinya luasnya. Wa jannatin arduha, itu luasnya artinya. Sagan siapa nih? Nang surga ini disediakan uiddat lil muttaqin. Nah, disediakan surga ini bagi orang-orang nang takwa lawan Allah, mulil muttaqin, nah kepada Allah, bi amali taat, dengan amal-amal taat, wa tarkil ma'asi, dan meninggalkan berbagai maksiat. Ini yang disediakan uiddat lil muttaqin nih. Orang takwa itu apa? Nah, itu di dalam taat kepada Allah, wa tarkil ma'asi, dan meninggalkan maksiat lawan Allah. Itu nang disebut orang nang takwa. Jadi takwa itu kesimpulan takwa, mengerja nang diperintah, menjauhi nang
dilarang. Itu kesimpulan takwa. Jadi orang nang takwa tuh kada mau bagawi maksiat, kada mau meninggalkan perintah. Nah itu simpulnya tah bertakwaman Tuhan. Pokoknya uji si khatib saja, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, bujur-bujur takwa nih toh. Nah jangan takwa di muntung aja, di hati kada. Kedua-duanya zahir batin takwa. Zahirnya mengerja nang diperintah, menjauhi nang dilarangnya, dilarang oleh Allah. Batinnya pun mengerja nang diperintah, menjauhi nang dilarang Allah. Nah ini nang disediakan Allah surga nang luasnya saluas langit lawan bumi, munnya disambung tuh keduanya. Jadi bumi ini disambung lawan langit. Nah keduanya, langit 7 lapis, bumi 7 lapis. Bumi ditemik karena bumi bulat, temik letaknya nang kayak adonan, nang kayak apa martabak. Nah temik langit pulang diletakkan sambung keduanya tuh saluas nih tuh. Nah saluas ning ini kena adalah surganya Allah Subhanahu wa taala. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, yaitu orang-orang yang memberikan nafkah fi taatillah, di dalam taat kepada Allah, fis sarra pada waktu lapang, nah wad dharra dan waktu sempit. Ini waktu lapang memberi nafkah, waktu sempit memberi nafkah. Al yusri wal usri, lapang dan sempit. Wal qaziminal ghaiza, dan nang menahan amarahnya. Orang nang helm, nah kawah aja sarik cuma ditahaninya. Al kafina an imdaihi, nang menahan diri daripada imda ma'al qudrah, inya menahan diri daripada sarik, padahal ma'al qudrah aja kawah hajenya sarik, mampu hajenya, padahalnya bakal kekuasaan. Artinya ini seorang pemimpin nih misalnya, nah seorang pemimpin lalu ada anak buah nih kada beres. Nah anak buah nih nana berkhianat. Anak buah nih melakukan nang apa, mengerja nang dilarang dalam mekanisme dalam aturan tadi. Nah, atau anak buah tadi kada mentaatinya, kada manunya marahnya. Nah tapi nya kawah aja menahan kada sarik, menahan ini kada sarik, padahalnya punya kemampuan untuk memarahin itu. Artinya bawahan inya mau dimamainya jadi aja, tapi inya kada mau mamai, kada mau menyariki. Nah padahal laki ini kawah aja menyariki bini, tapi inya kada hendak. Kenapa ujarinya undah nak belajar hilim lawan bini ini nih, mun guru ndak kada ada nya sifat hilim itu kada kawa dipraktikkan mun kada ada nang bamamai. Kan gitu tah. Nah lalu nang bini bamamai tapakai kada ilmu hilm nih, tapakai ilmu lambat marah nih karena ada nang bamamai. Lah lawan pulang mie munnya bini bahasa sarik bamamai itu amun seorang aja tuh di mamainya itu untung. Coba kan yang bamamai lawan tetangga, lawan kekawanan nang lain mengalihi kita pulang ya Allah lah. Jadi orang bijak neng itu, orang alim neng itu, inya tertawa aja melihat bininya bamamai. Nah, kenapa? Untung mamamai aku aja. Coba pangmun mamamai orang habis jadi masalah pulang lawan aku pulang ngalih hanturinya kan gitu tah. Nah, jadi setiap keburukan yang dianggap kita buruk itu sebenarnya ada hikmah, ada kebaikan di dalamnya. Paham kalau kita lah? Sama juga kematian orang nang hidup dengan orang nang mati itu sama-sama baik. Nang hidup baik dituntut untuk beramal soleh, nang mati baik juga, karena indikasi manusia untuk melakukan kesalahan itu ada di waktunya hidup. Maka ketika inya mati berarti kebaikan baginya, karena inya untuk bermaksiat itu kada akan ada lagi. Makanya kematian itu baik juga. Nah makanya tuan guru tuh lah mayit nang mana aja toh, ini ahli maksiat anu tatap ishadu bi anna hadzal mayit min ahlil khair. Mau apa aja pemabuk jor,
mati penjudi. Nah kada paham ikam nang kada paham, ikam nang kada mengerti. Makanya Presiden, saksikanlah jenazah yang mati ini nang ada di hadapan kita ini termasuk orang nang baik. Udah hakun nang di belakang menyahut khair, kada mau. Kenapa mati kada mau? Pemabuk ya, pencuntan, maling, penjinah, penyembah yang kada. Ayo coba pikirkan baik-baik. Amun inya hidup nih kada mengalihi lawan orang kampung. Hah? Mengalihi kada orang kampung? Mengalihi. Pembakal lu nang alih. Tumun-tumun berurusan nang ini aja nih diurusi. Lah, pas inya mati kebaikan kada bagi ahli kampung. Nah, baik kada inya mati nih. Berarti indikasinya untuk bermaksiat itu terputus, kada ada lagi. Kita nih karena bodohnya kita, lalu kita menganggap diri kita lebih baik daripada orang lain. Inya nih nyata disambahyangkan orang, walaupun inya bakas pemabuk, walaupun inya peminum, penjinah, matinya sambahyangkan. Lalu Tuan Guru, isyhadu bi anna hadzal mayit min ahlil khair. Radeh. Kada mau nyambut. Termasuk orang yang baik, kada mau nyambut. Wah, ini tandanya kesombongan ada di hati kita. Kita menganggap diri kita lebih baik daripada ini jenazah. Padahal matinya ini kebaikan bagi inya. Satu, inya kada bermaksiat lagi lawan Tuhan, kada menambahi dosa lagi loh inya. Bagus kada? Bagus kada? Lawan kita orang kampung pulang, kada ada lagi nih nang mengalihi diurusi. Baik kada? Tatap kita karena bodohnya kita, lalu kita menganggap ini bukan orang baik, padahal nyata baik. Paham leh? Han ini bedanya orang alim dan orang kada alim. Munya kada alim tuh hingga bersuuzan aja tuh. Dengan siapapun bersuuzan. Termasuk dengan orang yang sudah mati. Ayo, mungkin dengan sebab ini dosanya diampuni oleh Allah karena kada ada hakun menyaksikannya tuh orang baik. Paham lah? Nah, makanya orang itu bisa diangkat derajatnya oleh Allah, diampuni dosanya oleh Allah dikarenakan ada prasangka buruk orang yang hidup kepada orang yang telah meninggal dunia tadi. Itu dosanya diampuni. Jadi kadang-kadang kada baik dan Allah jadi akan tuh baik barataan. Termasuk si pemabuk mati baik lawan dirinya. Kenapa? Karena inya berhenti dari bermaksiat. Jadi hidup itu baik, mati itu pun baik. Ini nah kita nang bawa umur 40-an nih harus tahu dulu nih supaya kada takutan lagi lawan mati. Hidup baik untuk nang apa? Beramal soleh. Mati pun baik karena nangaran orang hidup kada terlepas ada indikasi untuk tasalah, untuk bermaksiat, untuk berdurhaka kepada Allah. Tapi bila orang itu mati, tidak akan ada lagi kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kematian bagiku itu baik. Nah, disinilah ciri orang tu saleh lah. Ciri itu orang tu syukur. Ciri orang itu alim. Nang apa? Inya senang mati. Itu orang-orang saleh itu nya hendak mati. Enggak ada boleh memati diri itu, ada boleh. Dalam arti membunuh diri itu dilarang oleh Allah. Cakainya kada dilarang, udah sidin berdahulu. Nah, kenapa hendak menyelamatkan diri nih? Karena nangaran hidup nih kada talapas ada indikasi untuk tasalah. Itu bila kita hidup. Nah, maka kematian itu adalah kebaikan, bukan keburukan, bukan sesuatu yang ditakutani. Pasti kalau mati dah, pasti kada? Pasti. Nah, setiap kepastian maka jangan dikhawatirkan dalam hidup ini. Tinggal berbekal hidup di dunia ini. Makanya ujar Nabi, ad-dunya mazra'atul akhirat. Dunia itu tempat bercocok tanam. Bercocok tanam aja kada untuk panen kada. Jadi jangan salah berpikir. Di dunia ini bukan untuk memanen, bukan untuk menanam. Mutiknya kena di akhirat. Jadi pastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan, berlomba-lomba di dalam menanam. Bukan berlomba-lomba untuk mengumpulkan dunia, untuk panen dunia kada, tapi berlomba-lomba untuk menanam sagan akhirat. Ini amunnya kita sadar nang kayak ini, itu ujung-ujungnya nangaran dunia ini tapi pisah lawan kita. Ima kita nang memisahinya atau inya nang misahi kita.
dan setiap nang di dunia ini pasti hancur, pasti binasa, kada ada nang kekal abadi. Kullu syai'in halikun, setiap sesuatu itu binasa, illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Samuaan buliknya lawan sidin. Takutan lagi mati, ada takutan lagi. Namun sudah paham nang kayak ini nih lah, mun kita paham nang kayak ini, oh ternyata kematian itu baik. Kenapa? Setidaknya aku tidak akan lagi bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, kada menambah dosaku lagi. Nah, lawan orang yang jahat tadi mati, inya kebaikan baginya karena dosanya kada bertambah lagi. Berarti baiklah, termasuk orang baik kada? Orang baik nih nang mati ini orang baik. Kenapa? Allah berikan kebaikan nawaninya, dimatiakan Tuhan supaya jangan bermaksiat lagi, supaya jangan berdosa lagi, kada bertambah lagi dosa. Baik kada? Berarti baik kalau orang mati nang kita. Nah, kenaing ngetakan lah bilainya ada di imam pemimpin isyhadu bi anna hadzal mayit min ahlil khair, sahuti khair, baik, baik. Ada yang mau ucap kada baik, amplop belum dapat. Ada baik ya, amplopnya belum dapat, baca moh nenek kipayah apanya amplop aja. Pokoknya sahuti aja, baik, baik, termasuk min ahlil khair, baik, baik. Maka diterjemahkan sidin pulang bahasa kita, saksikanlah bahwasanya jenazah yang ada di hadapan kita ini termasuk orang baik. Ranai. Padahal kan baik ya pemabuk pujar. Mana itu sudut, nah sudut lahir ngarannya melihat. Padahal tidak ada sesuatu yang Allah jadikan itu nang kada baik. Kenapa? Terbit dari zat nang maha baik, dijadikan oleh Tuhan nang maha baik. Ada li gawian Tuhan tuh kada baik, kada benar tauhidnya seseorang ini kalau madahakan apa nang diperbuatkan Tuhan itu kada baik. Tuhan tuh zat nang maha baik, berarti segala gawiannya ada yang kada baik, segala ciptaannya ada yang kada baik. Baik barataan karena dangkalnya tauhid kita, kada beresnya tauhid kita, jadi kita menganggap ada yang kada baik. Pahamlah? Jadi takurihing heja nang bagus diulahkan Tuhan takurihing, nang kada bagus diulahkan Tuhan takurihing. Zahirnya aja kada bagus, hakikatnya baik. Karena kada diberi ilmu kita ini illa qalil, kecuali sedikit, maka dengan keterbatasan ilmu itu telah tadi sehingga kita ada prasangka buruk baik kepada makhluk ataupun kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu aja tuh nyaman tuh kalau meh. Jadi kada takutan lagi mati, ditakutan mati ja kada siap aja. Kada siap tuh napa? Karena amal tadi. Kan dunia disuruh untuk bertanam, untuk bersanggup akhirat. Nah, lalu takutan ngapa aku ini banyak mana dosa, minta ampun lan macam-macam gawian nih. Nah, apalagi ini tuh orang itu telah didatangi malakal maut sudah berdolo, ikam nakku cabut lah. Nah, suatu ketika malakal maut ini bingung malakal maut nih ya. Nah, itu terjadi di zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Dahulu ada kisah ya. Seseorang ini mestinya dicabut nyawanya di India. Ya, di India. Nah, tapi Nabi Sulaiman mana kerajaannya? Di Masjidil Aqsa itu di mana? Buntong? Palestina. Nah, sini di Palestina. Orang ini adanya di Palestina. Datang malakal maut, maka dicabutnya dia nih parak banget sudah. Nah, waktunya sekadar mungkin nih. Ini malaikat aja bingung. Tuhan menetapkan mencabutnya di India, sedangkan orang ini ada di Palestina. Di mana nak mencabut? Maka Tuhan nyuruh cabut. Ketetapannya ini dicabut di India, tapi orang ini ada di Palestina. Di mana mencabut? Bingung. Cuma malaikat ngapa ini? Cuma nangaran perintah deh, ayo cabut di mana di India tadi, cabut di India tuh mana mungkin cabut di Palestina. Sekali datang si orang tadi, assalamualaikum wahai raja nang soleh,
wahai Rasulnya Allah, wahai Nabi Sulaiman, ulun ni ada penghajat dan pian ujian Nabi Sulaiman hajat nang apa? Ulun ni ada nang hendak dicari dan di sini kada ada, nang ada di India. Ulun hendak baanun pian hakon ni pian minjami ulun. Napa ujian Nabi Sulaiman? Minjami angin lawan ulun. Angin, minta injami angin. Karena angin yang membawa, karena Nabi Sulaiman dapat merintah angin. Nah kemana aja Nabi Sulaiman bisa. Nah, itu angin yang membawa. Hakon nih pian minjami merintahkan angin nonon membawa ulun ka India. Nah ujar malaikat maut nih pas bujur nih sampai ke India. Aja Nabi Sulaiman diinjami Nabi Sulaiman angin tadi. Ujar Nabi Sulaiman, ay angin bawa si Fulan ini ke India. Ada yang dicari di India karena di daerah anu kada ada, di benua seorang kada ada. Nah lalu dibawa oleh angin ke India. Napa ngujar malakal maut? Nah pas nih sampai di India, cop dicabutnya oleh malakal maut. Kayak kada akan. Jadi kalau bahasa kisah neng ini, nang mendatangi mati itu bukan malakal maut, kita nang mendatangi mati. Beri contohnya udah. Ya dah, ujar malakal maut, aku nih mah ambil nyawa aja. Tapi kikam nang bisa jalan ke sini, buat jalan nih ke sana, datangi. Maka orang Islam ini bilainya mati dicabut diberubut mulai batis. Nya empat malakal maut nih ditugasakan orang mukmin tuh dicabut mulai batisnya dulu belah kanan ditarik oleh malaikat nang sekong sampai ke sini. Nah imba itu sebelah kirinya ditarik pulang shot sampai tuh. Tangan nih dua kalau kita nih kanan kiri, ini sebelah kanan nih sekung pulang malaikat makal maut menarik akan set ditariknya hilang sudah nih kada ada lagi nadinya nih, kada ada nyawanya lagi nih batis itu sudah kada lagi kanyam kayak gadang dijabai nadinya kada ada lagi. Nah di urat bayang kada ada lagi denyutnya habis itu sudah nyawanya tuh rohnya sudah ditarik ke sini ngarannya lalu sampai ke parut simpun naik parut bulat parut tuh bulat kayak ini simpun paparutan padahal paparutan tuh kayak ini bentuknya ya Allah bisakah melihat patung nang kita di biologi itu dah teburu jel parutnya kelihatan paparutannya gambarnya tuh kayak itu. Nah ini disimpun dirapiakan rapi jadinya. Kenapa kada ada nyawanya lagi lalu rapi seberetan mengerucut bebuku aja di parut. Nah simpun nih orang tahu bahari parutnya nih mbah itu tahira pulang tahira jual kah. Nah tahi jual ada hijau ada kohirang. Nah habis nih sudah aja bangunnya kuning kada habis lagi. Kalau diulah umpan puyau masih payu aja puyau mau makan bayi diunjunakan nyisit aja tak tapi mun sudah keluar nang kotoran nang hijau nang kuning nang anu tadi nang hirang tadi ngarannya tahi jual itu tanda biasanya hendak besi simpun parut sudah besi simpun parut. Nah habis sudah kotoran di dalam udah lagi bereseh nyanak bulik nih. Nah lalu hanya datang malaikat Israel. Nah Israel tugas gua nek ayo sini ditariklah rohnya tadi keluar. Nah di sini kena nek orang nang ahli salawat kalau semalam orang nang bersalawat 1000 kali sehari lam yamut hatta yubasysyara lahu bil jannah. Malaikat Israel nampayakan tempat pian kena marina. Nah tempat pian kena cel di surga nih wadah pian. Tugas malaikat maut itu sudah menariki mulai batis kanan kiri tadi nang empat tikung tadi malaikat sudah habis tugasnya. Nah busnya datang kepala ahoynya malaikat Israel jadi nang mencabut di malaikat Israel manang nang anu tadi menyimpunakan aja ya kayak ini raya aja goro tarikakan gitulah anu ilmi tarikakan itulah bakal tarikakan itulah jah bisa kamu mencabut kada kawa nang bakal maut ini nang kawa itu Israel pun gawe. Nah makanya Israel itu lamnya sehari melihat kita nih melihat perubahan kita nih beisukan sampai kamarian itu jumlahnya 300 kali menering perubahan jasad kita nih 300 kali. Mulai besokan kamarian 12 jam malam kena mulai maghrib sampai ke subuh berapa kali 300 kali pulang berubahnya kita nih
Jadi ditiring aja oleh malaikat Israel kita nih kada bakal luput njabut, kada betul salah kada mau berkurang kada belabih kada. Fa aina matafirru fa innahu mulaqikum. Kamana aja ikam buka lah, fa innahu mulaqikum, ini akan mendatangi ikam. Nah, ikam ini anak buka, makanya sampai hari ini tidak ada satu pengetahuan pun yang bisa mendeteksi kematian. Akan tetapi banyak manusia-manusia nang mentransfer kecerdasan orang nang seketika hidupnya itu dipindah ke kartu memori. Ini pintarnya nih otaknya diambil diambil kecerdasannya tadi dipindah ke mana, ke kartu, ke memori. Lalu ini kena di anak robot, maka robot nang bersifat nang bisi kecerdasan luar biasa karena kecerdasan yang ada lawan manusianya hidupnya tadi IQ-nya di atas rata-rata. Ini ada nang kayak ini, sudah teknologi nang kayak ini, bahkan otaknya diawetkan lah untuk diambil apa kecerdasannya itu tadi, IQ-nya tadi. Tapi untuk nang menahan kematian dari nang kawannya, karena ini rahasia tuh. Sampai manusia berangan-angan meyakini manusia, orang-orang kafir itu percaya dunia ini akan terjadi kiamat, dunia ini akan terjadi kehancuran, maka mereka berlomba-lomba menciptakan teknologi. Sampai hari ini ada manusia yang berkeinginan mulah gedung nang sampai ke atas bulan. Jadi miai pakai kereta aja, kereta listrik luncur dari bumi sud ke bulan. Kadang nang pulau antar pulau lagi, benua antar benua lagi, negara antar negara. Artinya antar bumi lawan bulan. Sampai ke situ merancang. Anak bulan itu. Pesawat kan sudah ini. Bulan aja. Bulan juga kan itu tahu juga, Bang. Ya kah? Nah, cuma mun nang satelit-satelit itu sudah ada di atas langit, diandaki. Nah itu karena benda-benda langitnya akan hancur. Hancur kena pecah guguran ke bumi. Ini nama hancurakan bumi. Sampah satelit itu kan ada sedikit banyak ya. Ini kan diolah dipungsiakan hancur berkeping-keping. Ini kamu gugur ke bumi kada betajo Bang. Orang kafir percaya, makanya semua manusia itu dikhawatirkan dengan sebuah kematian. Nang mana aja gawian nang mana ajanya, nya takut dengan kematian. Karena guru jauh nih tulak pajangan Karyam Pinang gitu sini ya. Aduh sadaqallahul azim aja sudah. Nah insyaallah kita akan sambung kembali pengajian kita membaca tafsir Jalalain. Mudah-mudahan Allah anugerahkan ilmu yang manfaat untuk kita pada taat dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami, dosa ibu bapa kami, dosa guru kami, istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami dan berkah kedua orang tua kami. Matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Ya